bwambere matukuge na mantu jaire umakuthithia no yuge kawira mantu jarere areti na jokire mbunge eu senate batikuona jakinyitie urito burea katiba article 181 ikugira ibu gavana abwirite kwithirwa athithia akeberwo bicine neteja na katiba teja na mantu amaingi janake bwambere ma nethirwa unite watho bwa katiba na riuga tikunake ethirwa unite watho bwa katiba na inyenene bojairi ni kwithirwa kwina itumi binene muno bia gwitikia gavana na unite watho bwa Kenya kana watho bwa kimanthiguru boja thatu naku ni gavana ethirwa atumirite obisi bwei kana ethirwa athithitie mantu jatiagiri manene muno abuse of office na gross misconduct bwajana naku nethirwe kububo mukarikira ale mokurita ngugewe ithina cia kimwiri ja kuma nthu ja kwithirwa mbuga kwonja mwanka kare mokurita ngugewe akama masibitari for long akama masibitari for long jarire kireitwo ajitwe corona na karire mieri kathomba inyate gwita obisi gitagwa nontu ena deputy meate kara aragita akajitwe atira incapacitated ija kuwa gwikyo gya karikira mwiri jwa wonto atumba gwita ngugiria mbuga kuma nthu akwonja buruntu atikare umba gwita ngugiria lakini kamba jwa kegita rikai kinya mutano ngino rigathi gachagwa nderito gachagwa ajitwe gita rira aja muno ikansa mwanka kare gita rira aja muno atigwitiria na mbere kaunti Nyeri akija gukua mtu enejire gukwera mwisho ura wari munini o mwarimu Mutahi Kahiga atwika gavana na akuthirikiria gipindi kiu antu bakathuganagia iregerege o mwarimu Mutahi Kahiga thai ki gipindi kiawe kiabiri ruiru ende no count ore kwire kenda Mutahi Kahiga atwika gavana etagwa Dr. Gakuru Wahome Dr. Wahome Gakuru lakini kinyambere Mutahi Kahiga no Wahome Gakuru eja kuthurwa gipindi ne kiambere kwari na Nderito Gachagua na kinywejere kuri murimo jwa cancer areo gavana na no county o iwe Nyeri monkare akinyari Nyeri bamberio chiuri kabarathithirie murungu atano ntoe gavana waombere agukua wabairito agukua na ndikinya kinyoka ethoro mbaju ete tuma ugitata tiga wajitu mbaju ere itigwitikiria witangu ge gavana kairi lakini wajitu mbaju omba kuora ugetero mwanka wore ntukireitwa gwati corona kara meri kathomba inyate to bisi na bantu chuba gwatirite uri munini oba gwatirite obisi ku senate nguge we kuga atiri mantu jajo nde gavana aretia joja ija gukinyia kiwango kiu gikiri ikatiba article 181 jakethora jatukinya kiwango kiu yuge gavana Kawira Mwangaza mantu jaria aretia joja jategukinyia urito buria katiba ekuga mantu tajau jethora jena bu na ni untu bwa gitumi kiu tutemweberia obisine tutitikanairia na MCA bakugeberwe obisine nendere gukara obisine bojairi no bauge mantu jau jaretia aja kwi jo kana kinyabo mwake tuona ibogo kinyorito na kethoro ibogo kinyorito tugwitikanairia na MCA neberwo obisine bakinyau kura ya ringwa yetekaniria bu ikuonania governor county ya Meru kuma ntuko erojo no nturo kura ikaringwa Kawira Mwangaza akweberwa gitine sheria eriuga atia sheria eriuga gwatwika kura ewe kuringwa munini o governor botare ntuko 10 kuma rede kura ewe eringwa wewe kumwebera kawe kia mweberia ethro ari kumweberia bwaringa kura kumweberia botare ntuko 10 kuma ntuko kura eringwa ciathira ntuko 10 aramisi mbere munini o governor anyumu majo gutwika governor nuntu bwai watho bukweja na ntuko 10 riu bumunengera anyumu maramisi mbere nyuma ntuko 10 ikendekeja kwithirwa kwa muntu kwenda ochoka kotini araigwa atenganiri ikethorwa gavana urio kweberwa obisine akuigwa atenganiri na kwenda gwita kotini kurega na mantu jau ethorwa na kanya ga kugita atia guchoka kotini
nontu ira kwa sheria ikairwa rimwe kuinga makutho no butumire sheria iria bukauga kure kiringo ekithiria kugita bure uko barauga nya mutumana kare akiriunga namba igwite kuraja nontu kure wale kure karingirwo ne tukamunyithiria muma Arakaraka. ija karikite gutharakanithia na nyingo akarikite ukinya wajia ni ugathithirie bathithangia mpoi nontu ibokira ngavana etambio kotini na ndi bagwita berwa sheria iriuga bwetere ntuku ingana 10 ciathire 10 aramisi mbere nio bukanyithia deputy governor muma ero nontu bubuteterere hu governor wajia koti eritai order deputy governor watuika kunywa kwawe muma gugukita hate ugutethanirwo no uri uri ku governor karagiti obisile mwankai mwethirwe na kanya gagwita kotini agwita kotini riu mantu jarungikwa na kara obisile mwanka gipindi kiathira bagamba u akiuga indi governor ugeindi governor ure akunywa mumetire obisine acenja roku cio obisi cionthe ungeja agita obisi akuruka wajia nyomoera igita rithiru yaturagia mantu jarukomono inya tharakanithia na ikundi na thagithite Arika gaga mafuta kuronga gavana watu angakuwa marika ingi mtu waki fulani. Ukira unganje kuthuruka na ntu. Atwati ni gavana. athithia musavara tharakanithia akiuga nandi nwe gavana uria gwatirite na wajia nakuba itharoki agitire roki imbi itharo ina githi na gitiki kia gavana akirinyo kiri pawe nene na kiri mbeca ino nturungamirite mbeca cigutarwa mambilioni ikini mambilioni yari mambilioni twarie tu tukiaragia uma agwe ni muthomi njo kiara tharakanithia kurungamira mbeca nyingi ngurukie muthorongino kindi kia ya Geithie ari ni okisi wega kwa nukumenya gavana igwe wina uge au county-ini uri vice chancellor urungamirite ndi kwina senate ya university u nega kwira ore ukathithia na kwina ministry na kwina president nukuona kwina antu baba ingi muno bare kwathikira uri gavana igwe headmaster cukuru no twe wathikaira utukwathikira tiga ukauga giciaca nandi no withirwe mbuga wi president ari munene ukuo wa giciaca lakini uti kiwatho uti muntu ukwathikira igwe munene ora munene thirikari ne county no uti muntu uripota akiwe nukuona na mbeca antu bara baandikia au bonthe ko cukuru ekutuge for example university kwikeja wa Nairobi University keja wa bilioni 20 ukaurua katikati gakurungamira university Nairobi na bilioni 20 gakurungamira county ya Tharaka Nithi na bilioni 4 kana Isiolo na bilioni 3 ikaga kumatoka Isiolo bilioni 3 go wina uge bore bunde bora bukwendekana lakini weta university ya Nairobi ukethera university na bilioni 20 ukethera university na senate niyo itamwerekera jure university kagitate ikajukia ugo na ndi uri vice chancellor uge kwigutigira university kuthingatira mwerekera jure ko jo na university ukaigwo te kuthingatira mwerekera jo no bagwite bakuthomera mwana munyi bakuthomera na no yuge nya ugo butitithie university bwega kwa gwitio lakini uthurirwo uri governor no me agedano county na iwe alpha na omega bese utionde iwo rungamirite cionde when you are everything aritinguge bonde munene uri barungamirite county secretary kinyaki ugo akambirio kwira yesa kana yes madam na no munene wao no be aritinguge bonde no vera yesa kana yes madam no ni wako no go kwira yesa kana yes madam project cionde irio kagita bore kuthithwa county u igwe igwe akaroka uga unde ndatuthithia project 1 2 3 mawaziri baku ugetekaniria abo kana bakuretera ri proposal ukabera kanari jaga iku assembly eno gitere munya ya munyate menya aidre mtu yina ya mutia amuitire ward admin amwethia county secretary mego ikiama kuma na ale athi lakini ambere kwa chief of staff akwa chief of staff
county secretary akumeta siasa ene atigwa gwatuika no acting county secretary kare acting lakini nande no kuona governor na power nyingi muno nena mbe menyo itebire binge kira kinge Kenya gikomba na power political power na mbesa ya president ake utikingi kinya ke MCA nye kinya ke MP nye thwa wina CDF bado ko ke rwana ta tumi ko tibio ko betana akiora ite tibio mbakugande bas wina CDF yankurukie milioni igana o mwaka ko ukethwa wina nkurukie nusu bilioni miaka ikiugethire 5 lakini mbeca ile cha CDF china CDF board national china oja constituency kwina ora wita kwa fund manager ina committee ba CDF itiumba gutumirwa na ndita kwa NGCDF itiumba gutumirwa tiga uthingatirite mutaratara juju eja ni NGCDF board ni unyo thingatirite sheria ile itagwa NGCDF act nukuona kwa kinya MP tukwambere matobeca tu tunini muno milioni igana na gintu mweri tekinya magana jairi mwaka sore itekinya magana jairi gavana we na bilioni ng'anona staff ba bare MP etekire gwa kuandika staff bate kinya 20 gavana workforce ire ya county yonde antumbuga batukura magiri bonde no andikite county iriko igwa munene wao power